Jpisiltik ya xk'ot ta jtojoltik te ya xchamotik baele. Mayuk ni jtul jun ants winik te ya xkuxaj sbajtel k'inal. Stiempoil nax te li' ayotik ta banti balumilal. Ja' yu'un ya sk'an ya jna'tik te kuxajel. Ta banti Salmos 90 ya yal te a te jkuxlejaltike kom nax laj te jkuxlejaltike. Ma ba jal te jkuxlejaltike, tojol nax te ya jtoy jbatike. Salmos 90:10 ya yal te a: 70, 70 ja'bil te jka'bilalkotike. Teme ay yip, ya sta 120 ja'bil, 80 años. Pero ta spisil ja' nax ay wokol sok a'tel, como ora ya xk'axik, jich ya xwilotik bael. Ja' yu'un la yal te salmista, Salmos 90:12: Nojptesawotkotik ta yajtayel te jujun k'ak'al ya xk'ax ku'unkotik, xchi. Ja' te nojptesawotkotik xchi, ja' te enséñanos de tal modo a contar nuestros días, y que traigamos al corazón sabiduría. Bayel te ants winike kuxul, pero sjel ta ma xcham ya ya'iy. Ja' yu'un ya yuts'in te yane. Ay awa'y ya la smajix te yane. Ya stoy sba yu'un teme ay bin ay tebuk yu'une. Como ya skuy ta ma xlaj. Ay jun winik te ja' sbiil Facundo Cabrales sbiil, jachem ta banti Guatemala, pero lajix. Ya xk'ayojin te nameye, ma ba xch'uunej Dios. Pero antes que xk'ayojin ya yal: Pobre winik, xchi. Ma ba la sk'an ayin, ma sna' kuxajel y ma sk'an ya xcham. Te pobre winike, te antse ma ba la sk'an ayin, pero ma sna' kuxajel y ma sk'an ya xcham yan vuelta. K'alal ayotikix ta chamel, ko'tantik ya jletik te mero lek pox o te mero mejor doctor, te mero lekil doctor poxtaywanej te ya slekubtesotik. Pero ya kalbat yo'tik, hermanos y amigos, aunque mero bayel atak'in, aunque bayel bin ay awu'un, ma xu' ta manel ni junuk segundo te kuxlejale. Mayuk te pox te k'ax lek te poxe te ya skoltayate, mayuk, hermanos y amigos. Teme k'ot aworaile, mayuk bi ya xju'ix ta pasel. Ja' yu'un ta banti Eclesiastés, banti capítulo 9, ta banti verso 5 ya yal te ya: Como te mach'atik kuxajtik ya sna'ik te ya me xchamik. Pero te mach'atik chamenik, mayuk bin ya sna'ik sok mayukix bin ya x-a'botik. Ch'aybilikix ta o'tanil, xchi te Eclesiastés 9:5. Ja' tiempo ini ay te alnich'ane ya la yich' ba swe'el te spapae, te smamae, ya spasbe bael te wen lekil caldo, ya yich'be bael te bin mero ya smulan swe'el. Ya xba ya'be ta mukenal. Jich la snop te namey jme' jtatike. Jich k'ot ta yo'tanik. Pero como ma to ba julem a te sk'op te Kajwaltike. K'alal jul talel te sk'op te Kajwaltike. Entonces la sna'ik te mamatik jichuk. Te mach'a chamixe, yu'un nanix chamix a. Mayuk bi xju'ix ta pasel, como chamix. Aunque ka mel xan awo'tan, aunque x-ok'at xan, pero mayuk bi ya xk'otix ta pasel. Como chamix bael. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Ja' te yal te salmista te a'bonkutik, nojptesawonkutik ta yajtayel k'ajk'aletik ku'unkutik a te xchie. Ja' te yak ana' te afamilia, ya me xbajt te afamiliae. Ach'ix kerem, teme kuxul te apapae, te amamae, teme kuxul te amamuch, achuchu', kuxul te ayame o te amam. Ich'beya bal swe'el, mambeya bal jun pechuk pan, ma tulanuk ta pasel. Mambeya bal jpechuk te pane, ak'a swe'. K'alal kuxul to. Teme chamixe, bi xan kawut teme chamixe. Teme kawich'be xan swe'el ta banti mukenal. Mayuk bi xlok'ix a, melel te mach'a chamixe ma ba li' ayixi, bajtix, mayuk bin ora ya xtalix. Te kawa'iy te ya yalik te ya xtal yilon xan bael, xtal xan ta beel ta balumilal te xchie, ma ba melel. Ay awa'iy bin yalik ta banti sk'op Dios, ta banti Eclesiastés 9:6. Ch'ayemikix te sk'uxul yo'tanik, te yil o'tantaywanejik, sok te bin xbik'et yo'tanik, ma xyak'ix sbaik ta a te bin ya yich' pasel li' ta ye'tal ch'ulchan. También perece su amor, su odio y su envidia, y ya nunca más tendrán parte en todo lo que se hace debajo del sol. Ma la ayik bi ya x-a'botik spasel te banti ye'tal balumilali. Chamix yu'un nanix chamix a. Ma xtalix li' ta balumilali, bajtix yu'unix bajtix a. Ja' yu'un te kawa'be xan swe'el ta mukenal, ja' xanix jun tradición o jun costumbre. Pero te fundamento yu'un te costumbre, te tradicione, ja' te ma ba sna'ojik a te jnamej jme' jtatik, ma ba ya'iyik sk'op Dios, pero te ja' te la awa'iyix, yak ana'ix, ay estudio awu'un. Teme estudiante a te, teme yak awil libroetike, ja' ana'oj ta jamal bin ut'il ay te estudio yu'un te mach'a xchamike, ja' sbiil ine neumatología sbiil te estudioe. Ya sk'an yak anop te bin ut'il aye, te ka yal sk'op Dios li', claro yal te ut'il ma laj me xtalix. Ya nunca más tendrán parte en todo lo que se hace debajo del sol. Ma xtalix ta balumilal, ma xwe'ix te mach'a chamene, ma xwe'ix, ma xk'opojix. Teme k'ajk'al winike, chamix bael, teme lekil antse, chamix ba sok slekil, teme lekil winike, chamix ba sok slekil te winike, teme ma ba lekil ants, puro ilim ba sk'an, envidiosa, envidioso winik, chamix bael euk, mayuk bin ya xjilix. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel a mensaje ini. Li' ayon ta k'op ta atojolik porque kuxulon. Te Diose la ya'bon jkuxlejal jun chan k'ajk'al. Ja' yu'un yakon ta spasel aprovechar, yakon ta k'op ta atojolik porque pajel ma jna' teme kuxulon chan pajele. Pero teme chamone, Chamukon, mayuk bi spas. Con tal te que k'opojonix ja' k'ajk'al ini. Ja' yu'un te Eclesiastés 9, verso 7 yal te a, te Salomón la yal jilel consejo ta atojol y ta jtojoltik ta jpisiltik. Bajan, tse'eluk a me awo'tan ya xwe'at, sok tse'eluk me awo'tan yak awuch' te vino awu'une, como lekix yo'tan Dios yu'un te awa'tele, xchi te Eclesiastés 9:7. Te antiguo judíoetik, hermanos, ma ba ya yuch'ik te café, ni ja'uk te ch'ilim, ni ja'uk te mats', porque mayuk tey stukel a. Te bin ya sts'un te judíoetike, ja' te ts'usub, te uva. Ja' ya sts'unik spisil te judíoetik, ay uva yu'unik, ay sts'usub yu'unik, ja' yu'un ja' ya yuch'beyik ya'lel te uvae, ja' abi te vino sbiil abi. Ya kal ta jk'optik jo'otik, bajan, we'an, tse'eluk me awo'tan xwe'at, tse'eluk me awo'tan kawuch' te acafé, kawuch' te amats'e, kawuch' te ch'ilim, tse'eluk me awo'tan, hermanos y amigos. Pero yo'tik, yo'tik apas jich porque pajel ma jna'tik teme ay pajele. Repenta ja' último mensaje yakat ta ya'iyel ini. Repenta pajel mayukix. Repenta ja' último mensaje yakat ta ya'iyel ja' ini. O te ma'uke, repenta ja' último mensaje yakon ta yalel euk ini, ma jna'. Ta jts'in ya xlok'on bajel, ya jtij te carroe. Teme ta jun accidente ma xtalonix. Mayuk bin ora ya xk'opojonix ta atojolik, nunca más. Ja' yu'un teme ay bin xtal ta awo'tane, pásame ta ora ini, ja' tiempo ini, hermanos y amigos. K'exlaltik sba te alnich'an ya xk'ot ta banti ay te smamae: Mamá, pasbon perdón, ma ta jkilat k'alal kuxulat. O te kereme: Papá, pasbon perdón. La jkontrainat k'alal kuxulat, papá, pasa perdón. Ya la x-ok' xan ta skajonal te spapae. Aunque ya x-ok'at xan, pero ma spasix perdón, melel chamenix. Ma ba te ayix a te sch'ulele, bajtix, ja' xanix te ayat sbak'etale, chamenix, xchi sk'oblal, yu'unix chamen a. Te chamen ja' te xchie mayuk skuxlejal, está sin vida. Ja' yu'un ja' k'ajk'al ini bin ma ka awa'bey ba jun mensaje, teme namal ayate, a'beya mensaje te apapae, te amamae, a'beya jun llamada telefónica: Mamá, k'uxat me ta ko'tan, pasa perdón te a veces ya xjelawon ta atojol, ma xchiukat ta sk'an, ja' me abi te yajtayel te k'ajk'aletik ku'untik abi. Enséñanos de tal modo a contar nuestros días. Hermanas, hermanos, te jayeb ayex te ya'iyel te mensaje ini. Kuxajanik me, junuk me awo'tan xkuxajex, teyuk a te tanto pleito, tanto problema. Ay ya ka'iy te municipioetik te bayel ya yuts'in sbaik, ya smaj sbaik, ya smil sbaik. Skuchojlay stujk' te ants winike, ya la yuts'in sbaik, bi yu'un te jich ya apasike. Ya bal akuy naj ta kuxlejali. Teme lajotike, bootik abi. Manix jlumaltikuk a te balumilale, beel k'axelotik. Teme k'oat ta stojol te Kajwaltike, ya yalbat, bin la apas sok te akuxlejal te la ka'bate, teme xchie, bin kawalbe. Ma'uk Kajwal, te kuxlejal awa'bone la jmaj yan a, la jkuts'in yan, xchiat wal, k'exlaltikuk aba. Sin vergüenza. Ma xk'exawat. Hermanos, hermanas, te yakex ya'iyel mensaje ini. Teme lok' bael ta nop jun te tut kerem awu'une, tut ach'ix awu'une, a'beya me jun abrazo, hermanos. Teme lok' bael te anich'an bajt ta nop jun, a'beya me jun abrazo, a'beya jun beso ta sjo'ol, ta sti' ba. Repenta ma kawil jich yan vuelta. Repenta ja' último la awil a mine. Jich la spas te jun maestro. Mero k'ot ta pasel ini. Te maestroe bajt ta nop jun te stut kereme lok' bael, bajt ta preparatoria te kereme. Xbonix papá, xchi te kereme. Bajan hijo, ban. Lok' bael te kereme. Ta jts'inchan bael a be jul jun llamada ta steléfono te maestroe. Ja' bal anich'an te waye, xchi sk'oplal, ja'. Mala noticia, xchi sk'oplal. Laj me ta milel te akereme. Laj ta milel yu'un jun carro, xchi. Siket bael te k'inale. Te mach'a mero k'ux ta awo'tane, bajtix. Te maestro och ta buen ok'el. Tulan ok' la spajan sba ta lum. Y la sts'ibay ma te jun poesía. La yal: Nich'an, xchi. Hijo mío, la'oj jna' te ja' última vez ya jkilate. La kabat jun abrazo. La kabat beso la kuts'ubat ta tiba te jichuke, hijito mío. Pero ma la jna' te ja' última vez ya jkilate. La'oj jna' te ja' última vez ya ka'iybat ak'ope. La jpas grabar te ak'op te jichuke, yu'un ya ka'iy che oxeb vuelta o miles de vuelta ya ka'iy te ak'ope. Pero mayuk bin ora ya ka'iybatix ak'op, hijo. Xchi te poesía la sts'ibay te maestroe. Bi yu'un te ma jna'tik te kuxajel te jujun k'ajk'al te ya xk'axe, puede ser que ja' última vez ya jkil jbatik, hermanos y amigos. Chikan banti ayat. Kuxinan como si fuera el último día. Ma xanojes ta nichim te mukenaletike, ja' lek ja' xanojes ta nichim te mach'a kuxajtik toe. Ma xanojes ta we'elil te mukenaletike, ja' lek ja' xanojes ta we'elil te mach'a kuxajtik toe. Chajpanaik jun we'elil, we'anik sok te afamiliaike. Pero k'alal kuxulotik en vida, k'alal kuxulotik. Eclesiastés 9:10 ya yal tey a. Spisil te bintik apas, pasa sok spisil awip. Como ta stsobojibal te mach'atik chamenik te banti ya xbajat, mayuk a'tel, mayuk bin ay ta chajpanel, mayuk bin ay ta na'el, sok mayuk p'ijil o'tanil tey a. Todo lo que te viniere a la mano para hacer, hazlo según tus fuerzas. Porque en el Seol a donde vas, no hay obra, ni trabajo, ni ciencia, ni sabiduría. Se acabó. Ja' yu'un ban x-a'tejat, hermanos, pasa me sok spisil awo'tan. Teme ayat ta maestroil, profesor, a'tejan con todo tu corazón, con toda la fuerza. Padre de familia, te tatilat, a'tejan ta stojol te awiname sok ta stojol te alaletik awu'une. A'beya jun abrazo. Antsetik, k'ux awa'iy ta awo'tan te amamalalike, te alaletik awu'une. Junuk awo'tan xapasbe swe'el. Porque puede ser que ya xbajt y mayuk bin ora ya xtalix. Alnich'an, hijos. Tojol nax te kawich'obal swe'el te apapá o amamá te chamenix ta banti mukenal. Ma xwe'ix. Kawich' aba swe'el te abuelito, te abuelita. Chamenix, ma xwe'ix. Pero teme kuxul toe, pasbeya swe'el. A'beya jpechuk pan. Ya swe', pas chapanbeya te buk'tut caldo bin ya slajin. De vez en cuando mana ta junuk nichim, a'beya te amamae, te apapae. Ja' ay sk'oplal abi. Teme bajtike, mayuk bin ora ya xtalix. Y teme bajtix te apapae, bajtix te amamae, teme chamenix te apapae, chamenix te amamae, ja' xawa'be abrazo, ja' xamech' te atut kereme, te anich'ane, te awale. Ma xju' kawa'bex abrazo te amamae, ma xju' kamech'ix te apapae, te amamae, pero ja' xamech', ja' xawa'be abrazo, ja' k'ux xawa'iy ta awo'tan te tut alaletik awu'une. K'alal kana' te amamae, k'alal kana' te apapae, k'alal xtal ta awo'tan, a'beya abrazo te alaletik awu'une, te mach'a k'ux ta awo'tane. Kuxinan como si fuera el último día. Pero mayuk skuentail. Manix jlumaltikuk a te balumilale. Lo importante te kach'uun te Kajwaltike. Teme ach'uunej te Kajwaltike, teme lajate ya xbaat sok. Ya xbootik sok. Teme ma la jkil jbatik li'e, teme ya jkil jbatik a. Ch'uuna me te Kajwaltike. Yan to vuelta.